тӀехь иштта велар, хӀинца иштта велча а, кхуза иштта велча а. Суна беза ца хеташ, хьуна иштта делчахьана, хьуна тӀехь хилчахьана, хьайна хилча, сайгахула ца хилар. Хьехам бан хууш велахь, деш стаг велахь, цо хьехам бийр бу шуна. ЛадугӀур ду вай. Хьайн хьехам бан бакъо йолчу, хьо деш стаг велахь, хьехам бе, хьо вацахь, ларло. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير من اصطفى، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шун ваша Фатхьи ву со. Бух Зандакъар бу. Тхан ден да кхузара дӀавахана ву, тхан да жима кӀант хилла кхузара дӀавоьдучу хенахь. 100 шо хиллал бен зама яьлла яц вайна юкъара. Тахана сайн мохк безаш, сайн халкъ дезаш, цӀа вирзина ву со. Кхузара дӀавоьдуш, хьажий цӀа воьдуш, Иорданехула хьажий цӀа воьдург тӀехволуш, чӀогӀа хаза хета тхуна, чӀогӀа деза а ло тхуна. Кхузахь бусалба дин хиларалла боккха а тхуна бац. Бусалба дин кхузара дӀадалан кхоьруш, дӀабахана бу тхан дай кхузара. АлхьамдулиллахӀ, кхузахь бусалба дин ду, бусалба нах бу, шариӀат тӀегӀерташ бу, кхечу Ӏарбийн махкашчул а алсам Деле везаш, Делан шарӀ дезаш нах карий суна. И ша Делан къахетам бу и. ХӀинца аша ладугӀу ваьхьа ховшахь, хаза ладогӀур ду вай, шу иштта ира а хӀиттина, бакъо яц аша къамел дан. Хаза ваьхьа ховший тара. Аса къамел деш, нагахь санна со гал ваьлчи, со ваьллачул тӀаьхьа хӀара-хӀара гал дара аьлла, алхьамдулиллахӀ, деш нах бу вайна юккъехь. ХӀокху тӀехь галвели хӀара. Аса нийсо тӀеоьцур ю, вай массара нийсо тӀеэца еза. Тахана вай ялсамане яккха гӀерташ ма ду вай. Тахана вай я хӀара цхьаъ шен бен яккхалур яц, ялсамане ша бен бакъонна тӀехь вац бохуш хилчи, 100 эзар бакъо ма хуьлу, бакъо цхьаъ бен ма яц. Цундела бакъонна тӀаьхьахӀотта деза дай. Миччахьара яьлчи а, бакъонна тӀаьхьахӀотта деза вай. ХӀара бакъо Ӏарб-махкара Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хилларг, схьаеана яц вайна хӀара бакъо. ТӀаьхьа ма хӀиттина вай, вай тайпанах ма вац и. Дала ваийтина пайхамар ма ву и. Эцу бакъонна тӀаьхьахӀотта деза вай. Хьажал, Дала ялсамане кхоьллинчу заманахь, ялсамане, жоьжахате кхоьллинчу заманахь, ялсамане хьажа дахийтина малик. Хьажал ша хӀун кхоьллина ялсамане чохь аьлла. ТӀаккха и ялсамане гичи, муха хийти хьуна аьлла хаьттина цо малике. Аьлла, хьан возаллора и гайнарг кӀед чу ца гӀуш Ӏийр ма вац, и йоьцуш хезнарг кӀед чу ца гӀуш Ӏийр ма вац аьлла. ТӀаккха жоьжахатина иштта аьлла, и жоьжахати гайчи, муха хийти хьуна жоьжахати аьлча, хьан возаллора и йоьцуш хезнарг цу чу гӀур ма вац аьлла. ТӀаккха тӀе боьду некъаш гайтина Дала цу эцу маликана. Ялсамане боьду некъ, жоьжахате боьду некъ. Ялсамане некъ хала хилла, къахьега дезаш хилла. Жоьжахате некъ паргӀат дӀаваха дезаш хилла. ТӀаккха и хала некъ гайчи, муха хийти хьуна ялсамане некъ аьлла хаьттичи, аьлла боху малико: хьан возаллора эцу чу цхьа а ца вахана ма кхоьру ша аьлла. Жоьжахате некъ гайчи, аьлла боху малико: хьан возаллора цхьа а жоьжахатех кӀелхьара ца валана ма кхоьру ша аьлла. Хьажал, ялсамане яккха вай Дела цхьаъ ван веза. Иза Дала бохург дан деза вай. И Дала бохург бен дан ца деза вай. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Алалаш ла илаха иллаллах, декъала хир дара шу, олуш хилла Мухьаммад-пайхамар Маккахь, Делан салам хилла цунна. И цхьа дош бен дацара и, цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург. Хала ма дац и ала. Хала ду и цо бохург дан. Цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург. Вай олу и, дийнахь бӀозза, эзарза олу вай и. Лелош дуй те вай и? И ла илаха иллаллахӀ бакъонаш ма ю. И даг чохь Дела цхьаъ веш хила ма деза вай. Багахь и олуш хила ма деза. Меженаш тӀехь гучудолуш хила ма деза вайна. Тахана багахь-м олу вай. Дагахь дуй те вайна? Меженаш тӀехь гучудолург и ла илаха иллаллахӀ дуй те вайна? Эс тӀехь къамел дийр ду вай. Хьовсал, хӀара нохчийн гӀиллакхаш, вайнехан гӀиллакхаш бусалба динций цхьаьна доьзна ду. Вай варе-дашкара дийна хӀара хаза гӀиллакхаш схьадогӀуш ду вайна. Оцу тӀаьхьарчу заманахь талхийна вай хӀорш. И телхина гӀиллакх вай ворхӀе дегара схьадеана моьтту вайна, тӀаккха и ворхӀе да бехке во вай, хӀара вай ворхӀе дегара схьадеана ду алий. ХӀан-хӀа, хӀара нийса ду, хӀара ворхӀе дегара схьадеана ду. Вай тахана мел лелош дерг а ворхӀе дегара схьадеана делахь, ма къа ду церан! Ма къа ду церан! Вайна эхь ца хета царна и бехкаш бехк. Эхь ца хета вайна. Оццул эхь дайна ду вай. Вай зударшна лелорг, дегӀан тӀе чӀуд йоккху бохуш и леларш, бехко стаг вер, некъ хадор, берашна закон дӀа а тохий, кхин законаш лелор, цара лелийна бохуш, уьш бехке бан бакъо юй шу? Вайна эхь ца хета уьш бехке бан. Цара шайн тӀе догӀург динера, хӀокху махкахь Ӏилма хилла ду. Тхан ден-да дӀавоьдуш заманахь ши варг йоьттина жайнаш дӀадаьхьна, хӀинца тӀаьххьара тхоьгахь дерш. ХӀара Ӏилман меттиг ю хӀара, Ӏилман бух хилла кхузахь. Сталина 30 эзар Ӏелам стаг дӀаваьккхина кху чуьра. Ӏелам, молла, Ӏеда, юьртда, ша дегӀ хаза дерг и 10 эзар кхачам бан гӀерташ, приказ 10 эзар хилла. И хилла 37, 37 шар, эцу шарахь юкъахь. Цул тӀаьхьа дуккха а Ӏоржа бода бена вайна тӀе. Цул тӀаьхьа гучудаьлла ду вайна юккъехь и харц долу хӀуманаш. Тахана вай вовшийн оьзданг ду, дика ду, гӀиллакх ду бохуш, вовшийн хестийча хазахета вайна. Нийса доцург хӀуманах хьахийча, и хьанех, хӀуьнех дерг ву, керла дин юкъадоккхуш ву, хӀара деш ву, варе дас ма де бахнарг де бохуш ву алий, цунна коша доьлху вай. Хьажал, дукха дахарш. ХӀара бусалба дин-м цӀендан дезаш дай вай. Хьажал, вай лелош дерг тахана. Эцу гӀазкхашна хьовса, схьадуьйла бусалба а хилий, тхо санна хила ала, гайта хӀун дара вай? Схьагайтал суна. Оха санна зударий идбе эр дарий аш? Оха санна къаркъа мелаш? Тхо санна декъалойш? Тхо санна вовшашка зудаз вовшийн дикал волле ца хьовсуш хилуш? Оха санна масийтта дела лацуш бохуш, иштта оьрсашка дӀакхойкхор дарий вай хӀара дин? Мичахь ву вай цхьа Дела? АллахӀ бен воцург мичахь ву вай? АллахӀал хьалха, АллахӀ законна хьалха хӀунда тоьтту вай? Хьажал! Вай варе даш, зуда ялочохь къаркъанаш мийна? Эхь дацара вайн церан кочех варе дегара схьадогӀуш ду бохуш. Аш муьйлуьйтий? Хуьлий? Дан хӀунда ца до аш? Хьан чохь хилла, хьан лулахь хилла, зуда ялочохь къаркъанаш муьйлий? ХӀунда муьйлуьйту аш? Ца гу шуна и? Кегий нах бу бохуш, шу баккхийнаш хӀунда ца хуьлу цигахь? Шух эхь хетта а озалур бан бара уьш. Иза ла илаха иллаллахӀ хьакъ ма ду дӀадала дезаш. Со бусалба ву бахча хьайна чекхдолий? Эцу Ӏуьйртехь Дала цӀера хас тоьхна, и латта буха яхийтча, тӀаккха а везан Дела, салам деш вара бохург дара-кх ахь, хьайн уллехь къаркъа муьлш долуш, ле духкуш долуш. Уммул хабаис аьлла дац цунна, сий доцу хӀуманан нана аьлла. ХӀунда ду хӀокху юьртахь, хӀокху махкахь хӀунда ду? Хилла ца Ӏаш доккхуш хӀунда ду? Заводаш хӀунда ю цуьнан? Мичахь ду и ла илаха иллаллахӀ? Шу оккхахь къийса дезахьара, цох ког ма хӀотталахьара, Ӏуттур бац ког-м, цунах новкъарло хир яц. И дара вай хьалха даккха дезаш дерг. Маларш Ӏаддитина гуш дац. Гуш дац цунах мел йолу харцо. Зударий хьийзабайта цо. Вай экономи талхо цо. Стаг хьекъалх ваккха. Кхин хӀумма дацахь, и шен зуда мосазза юьту цо. И хьалкхуьу бераш хьанал дуй те тӀаккха? ХӀара буьйсанна юьту хир ю цо зуда. Хьо иштта вуьшта ю бохуш. Вех ма вуй. Мичахь ду и ла илаха иллаллахӀ? Шаьш хесто лаьий шуна? Ас шу хестор дац, цундела шуна со везар а вац. Бакъ ду, хаза гӀиллакхаш вай долуш ду. Хазанаш хиларш ма, уьш хестадеш Ӏийчахьана ма ца довла вай. Вай Далла дуьхьал даха ма деза. Харц дерш дӀадаха деза вай. Дала боху: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала цхьана къам тӀехь долу хьал хуьйцур дац, эцу къамо шен дагахь долу хӀума, хӀара адамо шен дагахь долу хӀума хийца ца хийца. Кийранаш цӀена бац вай. Кийранаш цӀена бац. Вовшашца Ӏоттаделла, хьагӀ йолуш. Мичахь ду те элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Иман диллина стаг иман диллина стаганна гӀишло санна, вовшийн схьалоцуш, и кибарчиг вовшийн схьа муха лоцу? Далла дуьхьал дӀахӀоьттича, улло берш хьотта яла ца лаьа шуна. Оццул декъаделла хилла Далла дуьхьал муха хӀуьттур ду вай? Муха хӀуьттур?